Tassa taanna massakkut uranilerisorsuit eqqarsaatigalugit misilittagaqarfigineqanngilagut taamaattumik piiaaveqarnerani Kalaallit Nunaat. Maamagalu uranimik akoqalaarsimasoq paasivara tamakkuninnga ilisimasallit oqaluttuarneranni ajoqutaralugu. 2009-mi SIK ataatsimeersuartut Qaqortumi nassuiaammatigut. Tassa akunnattoortorujuupput taama aperigatsigu soormi qangali tusarliutinnginnassiuk piiaaviunerataluunniit nalaani. Kisianni tassa illoqarfitsinni niippoq Akuiaavik. Usilersuisarfik aamma illoqarfitsinniippoq. Ullut tamaasa tassa saneqquavagut illoqarfeqatigaagut taakkua anortileraangat sumi najua. Taava umiarsuaq usilersuleraangat Rime Poortugaq umiarsuup tungaanut iluaqutaasorujussuunerami aappaatigut. Taavalu umiarsuup nalaatsiaanut isua atalluni Poort. Tassa taanna maamorisiorfiunikoq qanga lagereeramikku ila. Aamma taassuma iluani ima usilersuisut ajattaasut Rimimut tassunga ajattaasut imaattortartut, usilersuisartut. Atortorissaarutit ajunngillat, isumaqarpunga aamma makku allaffimmiortagut naamik malugisaqarnani. Toqusoqartillugu tusanngilara uanga tamatuma kingorna. Imannak inuup nappaataa allat eqqaassanngikkaanni soorlu tamatta arlaannik nappaateqaleriataartarpoq. Aamma una eqqaaniarsunga Qullissani aamma taama qaartiterileраангаtta ila. Silataata tungaaniilluni pujormiuinnartorujuugami. Qaartiterissap pujua, amorissap pujua. Tassa anigaangatta qaqusumik taamani ima amoriterisinnarluta. Silamut anilluta qisertarpugut qernertuinnarmik. Suu, tassa ulloq manna tikillugu inuuvugut tamakku akunganissimagaluarluta. Aamma Aasiaat una ujaqqerivia, ujaqqerivitoqaa kiiutoqqavia massakkut. Aamma pujoralaqartarpoq soorunalimi aamma sumiikkaluaruttaluunniit naammattugassaagunarami. Taamaattumik ulorianaarutigineqarnera annertuallaatiarunarami massakkut. Misilittagaqarfigaarput kalaallit uranitalaalimmik piiaasut umiarsuarmut. Qarusuit iluaninngaanniit nunamut umiarsuit iluanut usilersortagaat. Panikassiat sequmittarami ila, panikassiakkut tamanna akuia aallarussuasi. Taavalu aamma saiminissaq taassuma maamauliup qinnguata eqqangaalluni immap iluani. Kuuleerannguanngorluni poortugaalluni. Taamaattumik imannarsuup ulorianisinnissaq soorluuna ingasataalaartoq. Tamakkuninnga ilisimasallit uanga eqqarsaatikka inakkusuttaraluarpakka. Paasinialaarsiuk maamauliup qanoq uranimik akoqarsimatiginersoq. Tamakku Inatsisartuni ilaasortat ilaatigut. Tamakkununnga immaqa tunngasunik paasinialaartaruni aamma ajorsimassanngikkaluarpoq. Ivittuukkut qanoq issimanerput tamakku. Aamma Alanngup eqqaassagatsigu puiorpara aamma Alanngormi amorissamik piiaaveqartarput. Uunartuarlu samminerugaat. Tassa sapaatip qanilligaangata inuit namminneq ikuttartarput ilaa tomteraangamik 65 kroner. Oorerujoorami taamanikkut. Taava tassa tuniorartarpaat amorissaasuinnguanut iliorarlugit tamaat. Nuannerpoq tamakku naapissimallugit aamma suli peqqissitaalluni. Imanna malussarnikuunngilanga. Qamaisinngitsumik aamma nuallerujussuarnerma nalaani nakorsiakassakkaluarama aaverpaanga marloriarlunga tarrarsorlunga. Tassa ajoquteqanngilanga taamanna tassa naluara suut taama peqqissitaatigilermat. Immaqa nerisagut uagut kalaalimineq sammisorujuugatsigu aamma aappaa soorunami qallunaamininnguanik akusartut. Nerisagut pissutaasimaasinnaanerput ilaatigut nappaatit arlaannik. Tassa anaanannguarput Ajuna Christina, anaanartugara tassa anaanavittup isigisaa kisianni arnassannguara. Taavalu marluliaqatigaa Regina, marluliaqataasara Regina. Massakkut Danmarkimiippoq. Aamma taavalu uanga Juunarsinnguaq. Sulisartoqarneq eqqarsaatigigutsigu inuusuttuarannguullungalu Qullissani sulisartut ataatsimiittut tassa marsertarsimavakka nuanneralugit oqallittaammasumik ila imannak tigoqinagu ajortumik kisianni tassa tamakku imaattoq sammisarsimavakka tassa. Ai, maanga nooqqaarama aamma sulisartoqarneq suli iluamik aallartilluarsimanngitsoq kisianni ingerlalluarnissarput 66-imi. Ujaqqerivimmi tikeriallaarama ilakka naamik, imaattoq. Paatseerusimaartut milliorujorujuussuarsimagaat 10-ooriinnarmik akkortisitissimaagaat taamaanngilaq. Taava piorpakka oqaloqatigalugit sinniisussatsinnik qinersiniarta. Taava qanorialeripileriaramik sinniisussamitut toqqaramik 66-imi. Tassa taamaaleriarmat akueriinnarakkit. Ukua nunaqarfimmiuullutillu amerlanerit imaattoq tamakkununnga ilippaarinninnginnerat pissutaasimasinnaavoq. Kisianni massakkut ajunngilaq. Kisianni tassa taamanikkut GTO allaffianukarpunga ilakka oqaluuppakka akueriumanngippatigut, akkorterunnaarlutik oqassuunga. Taava ittugut tikiukkaangata, qununata, issiartassuugut, ulapikkunnaassuugut. Aasiaat taamanikkut diskobåti annersaa Tuapanni pilersoramikku ilaa aqquserneq, aallarussortaramikku aasakku tassa ukiukkut. Imaattoq. Katersisinnarlutik. Taava angaasukassaapput sunaaffami. Taava GTO allaffiani iserlunga oqaloqatiginnikkumalaarlunga ujaqqerivimmut tunngasut. Kina tassami qallunaajua oqaloqatiginiarlugu atamannangajak naamerlianik itigartippaatigut. Tassa taamaattussaavoq. Taava taamani pileriaratta majuarfigalugu oqarfigakka tassa akkorterunnaarpugut taama suunngitsigisumik tassami imaattorumanngilaq. Taava imaat. Sapaatip akunnera sinnilaarlugu tassa pukimik taasagarput qallunaakassat. Tassami takusaasaqattaartarami takananngaanniit. Taanna tassa tikiuttortut issiaaqatileraangat nakkukkunutigut, nakkukkunutigut qimassuaatigut. Sapaatip akunnera sinnilaaraa Juunarsi GTO-nga allaffianut aterit. Takanunga aterlu. Isumaqarpunga arlaannik imaattorniaraangat tassa. Taava takanunga oqalersoq. Tassa akkortisiartut tigoqqipparsi. Aamma uku siulliit tunniutinngitsuukkagut tamaasa tunniutissavagut. Tassa tamaasa tunniuppai. Tassa ujarajussunniilluta taakku, taakkua assit, assilisaasimasut. Aatakassappat Aajuna Utoqqaq, Regina, uanga marluliaqataasara. Taavalu una isortaq Hansina, Ingi, taavalu aggortarput Nuummiittut massakkut. Kisianni CP-mut isorpunga 1976-imi. Taavalu Susanniit tungaanut taakkua konganiittuarlunga. Taavalu aamma SIK-mi 1987-imi SIK isorpunga aatsaat 9-mi taamaattut ukiut 22 SIK-mi siulersuisuunerini. Ja aamma nuanneqaaq misilittagaqarfigalugu soorunami ilaanni suleqatillu tamakku ila. Oqqatilaartarpugut, oqqatingaatsiartarpugut, ajunnginnerusussat anguniarlutik. Uanga qanoq isumaqarpunga ila sulisartoqarnermut tungaatigut aamma. Allat qanoq isumaqarput sulisartoqarnermut tungaatigut. Kisianni nuannerpoq. Taamani suleqatigiilluni. Soorunami taamani sammisimagaluaraangattaluunniit ataatsimiikkunnaraangatta, suleqatigiittut uatsinnut naapeqqittaratta ajoquteqarneq ajorpoq, nuannersorujussuuvoq. Tassa Maamorulimi uteqqikkama 1980-imi. Taava ukioq siulleq aningaaserisassaq qinigaavunga sulisartoqatinnik. Taava ukiup aappassaani SIP-mi Fili Tiismaanit taasarpaat SIP siuttua. Tassa taamanikkulli anneruniutigilerpakka kalaallit Angerlartarmata nerisatit qatsuttoorlugit qatsinnaaminiinnaagaangata ila. Tassa nuanniinnarneq ajorpoq, taamani oqaruma ajunnginneruvoq, assorujussuaq ilungersunarpoq kalaalimerngit eqqukkusunngikkaat nerisarpimmut tappikani eqqissilluta neriffigisartakkatta. Taava oqaatileriannguarluta taamaasilluni taanna kalaalimerngit ajornerarlugit qutsersatta tullia vicedirektøreerput. Taamani uanga akigakku qujanartumik oqaluttoqartaratta, ajunngitsoq. Uagut kalaallit immussuartorneq ajorpugut mikissanik. Uagut tamakku nerineq ajorpagut ajorpagut. Kalaalimerngit tamakkuninnga tipiginnerupput. Assut akunnattuungasalerami taamanikkut taamani tassa akerartuutiusallunullu taanna vicedirektøreerput sammisaratta. Allaat oqalutsima ilai oqaluttaajumajunnaarlutik oqarfigaara kalaaliusimanngilaq taanna oqaluttaasoq. Oqarfigaara kalaaliusimanngilatit. Ima kalaallit oqaasii nutserumanngilatit. Uangaakkut oqaatsikka illit oqaaterinngilatit. Nutsertariaqarpat pinngitsoornani. Tassa nutsertukassaavai sakkortoorujussuarmik kalaalimerngit pillugit akiunikuuvugut. Taamaasilluni tassa eqquteqaat nerisarfimmut kalaalimerngit. Uagut upaniartugut aamma svenskit, norskit, Finlandimiullit uatsinniilluni kalaaliminernginnerupput. Naapittakkagut ilungersunarlutillu nuannerlutillu taama. Soorlu ammaqqinialaalermassuk Australiamiut SAK-meeqatigalugit. Aasiinnaat taakku oqaatsit persarigaat. Pilerpakka tuluit oqaasii qarusuit iluanni sumi atussagatsigit. Allagartannguamik tunineqartarpunga aajuku suliassasi. Tuluttut oqalukkunnaanngillat taakku suliassavut. Aamma uagut oqalukkunnaanngilagut. Sumut iluaqutaagami. Taavani tuluttut qallunaatut oqaatsit atunngilagut qarusuit iluanni. Oqaatsit paasisinnaasagut tassa atortarput. Soorunami qallunaatut paasisinnaasut qallunaat oqaloqatigisarpaat. Kalaallinnik kasaaniarsarineq oqaatsit tungaasigut nuanninnginnami kisianni. Tassa sungiusaassakkaangami kalaallit sultarissorujussuanngortarput. Ilungersunartarpoq kalaaliulluni taamani nikangisaanut. Ilakassaalu aamma qinngarnialaartarlutik. Taraajarniarsarisarami. Susinnaarpiaratik. Tassa nuanneqaaq. Ima. Taamani tassami suleqataasimalluni massakkut utoqqalilluni takorloornartaqaaq ilaanni ima sakkortuallaalaartarsimavunga uanga. Naamik kisianni peqqissiminnik ajorpunga. Kalaaleqatikka illersortuartuugakkit. Aamma kalaallinnik kasaanersuaq taavani maanilu illoqarfitsinni ilaa qallunaat susinnaanngitsut ilaatigut ujaqqerivimmi sulinerput eqqarsaatigalugu tikisitani siullermi 60-ikkunni suleqateqartarpunga. Kaattarniarit, kaattarneq nalugaat, qaartiterisinnaanngillat. Aaligut tikisittat. Uagut tiimimut 3 kronelersoraatigut maani Aasianni suleqqaalaaratta ujaqqerivimmi. Taakku tiimimut 12 kronilersorpai. Nerisaat akeqanngillat, inaat akeqanngillat. Ajunngitsorsiassaat eqqarsaatigalugu Danmarkimut pigunani ajunngitsorsiassaqarpoq. Uagut tassannga aningaasarsiannguatsinni ilaa ineqarnerput meeqqagut inuuniarnerput tamaat atisagut tamaasa tassa taamanikkut ima taamani pissusilersuleraangatta ilaasa taasarsimavaatigut qallunaaluartutut ilaa. Qallunaaluanngilagut taakkunatulluuna pineqarusutut akiunikuusugut aamma. Soorlu suleqatigut ilaamanna aningaasarsiorsinnaapianngitsut isigalutigit kalaaliulluni nuanniittorujussuugami. Taavani oqassaguma ajunngilaq uanga nammineq akisussaaffigissuara. Tassa taamanikkut misilittakkagut taamaapput. Tassa oqaluffitoqannguatta toqqaviga massakkut Ilulissaniipput timitannguaq. Tassa Qullissat oqaluffiata toqqaviga tassa taamanikkut 88-imi Qullissiaqqaaratta katittut arlaqaramik aamma kuisittoortut arlaqarlutik. Inuiaqatigiinni illersuerusussuseq kalaaleqatigiinni Immaqa Qullissani kingornuppara. Qullissarmiut taamaakkamik. Uanga Qullissarmiut, Qullissat niuerutaanera paasittaattarparput Moses Olsenip aamma peqqikkallarmat oqaloqatigisarnerani. Aamma paasiniartuararsuarsimagamiuk Folketingimut ilaasortaagami. Suna toqqammavigalugu Qullissat niuerutitaappat. Kisianni paasisimannginnamiuk. Taava Qullissarmiut imaakkamik soorlu qallunaanut qunoriarneq ajorami, nalimittullu oqaloqatigerusuttaramikku ila. Soorlu qallunaat sussuami qarusuit iluanni ilitsersuiguni, qarusuit iluanni pulanikuunngisaannarluni. Taamaattoq soorunami illuatungiligassaasarami ilaannikkut. Taamaattumik taakani perorsagaasimanera peqqissimissutiginiarneq ajorpara ila, kalaaleqatinni illersuerusunneq sumikkaluaragamaluunniit. Tassa nuannarinngilara, tamanna nikasartissappata kalaallit tusaassallugit. Aamma maani issiikkummikkallarama nunarput tamakkerlugu ataatsimiinnittaartaanni naalakkersuisuni ataatsimeeqateqarnittaq. Maluginiartarpakka qallunaat ilaatigut sianigisaqaratik tassami sulisartuni oqaaseqarniarsarisut pitsaasumik ila. Soorlu ataatsimik naammattoornikuuara sulisartut qatisut imannak oqaluttuiniarsigit pisartagassaanik uffa tamakku tamaasa pigereeraat ajoqersuunniarsigit. Pigereerpaat tamarmik aamma nalunngereerpaat. Akivarami soorlu paasiniaaqqaassanguarnak taamanna oqaluttut taanna qallunaannguaq akivara. Sulisartut tamarmik tamakku nalunngereerpaat. Aamma issiikkaarmi nalunngilagut tamakku tamaasa atuuttut. Uagut sulissutigisagut isumaqatiginiutigisagut siulittalaarami suliarisimasaannik ajoqutaat. Nilleqqittunnguunani ataatsimiinnarput taamaattoq. Soorunami uanga peqqissimineq ajorpunga taamani kalaaleqatikka paasissutigigaangakka. Aamma tataminnissara nuannarinngilaq. Tassa ilaasa kalaaleqatitta ilaasa qallunaaluartutut taasarpaat, oqarpunga qallunaaluarneq ajorpunga ila. Aamma taakkunani pineqartariaqarpugut. Tassa Akkaarma Ittu Hansenguup taasiga Qullissani tassa 49-mi, Appalu Nukkatta qimapparput, taavalu kingorna Levi Petersenikkut illutaarisimagaat nalunngilara. Tassa taanna nuannersorujussuuvoq illunnguaq aamma. Tassa taanna Savoriami nuunnerput imaannaanngitsorsuuvoq. Uatsinnit misigisat annernartorujorujussuuvoq ila. Uagut inuusuttuutta qiimmaruttoratta imannarsuaq ajorpallaanngilagut. Kisianni utoqqartannguagut taakku kingulliit taavanngaanniit maanga sinersortaata aqqusaarussaat niuleramik uaguulluni tassami allamik oqarnianngilanga qissappugut ila. Soorlu nalligalutigit tassami aamma ukiorpassuit najoreeramikkit ila qimanneri oqittuinnaannginnami. Qullissat aamma qimaleramik qanoq ittunnguusimassagaluarpoq. Taavalu aamma taavunga aasiartortaleratta pinngitsoorata qissattarpugut. Naak takugaangatta ilisarisimasat toqqagullu. Uanga oqartarpunga ajunngilaq tassa qianiarlik ajunngilaq ila oqiliallatsitsissappat taagunnartarnerput qamuuna ilutsigut nukittorsaatigisaratsigu Qullissarmiuusimasugut ila. Takoqqillugu aammalu piniartarfiit isigalugit. Nuannersorujussuuvoq imaannaanngitsorujussuunilu aamma. Tassa aamma taagunnaqqaartalaat illunnguanik aaqqissuigaangatta pisataarsunnguagullu ilaatigut ima taavaniitiinnartarlugit. Taavunga tikeqqaagatta igalaannguit aserorteqqersimasut. Pisataarsunnguagullu tammagarsimasut. Uatsinni oqitsuinnaani ajoraat. Kuustaamuna ataatsimiit apersoraanga Brobergip imaat. Ilioqqarfimmut ingerlaarluta raatiukkut atakai tassami. Inuiaqatikka qinnuiginikuuakka ila. Aniagaarluta qimannikuuarput illoqarfinnguarput taanna. Ima. Taavaniittarnerput aamma katsorsaatigisutut ittaratsigu. Aamma nuannarinagu Taavani pisatannguamut igalaannguamut aaqqissoreerlugu ilaanni sequtserneqarsimasut tikeqqillugu pisiniarfissaqaratalu imaalitsiaani. Qinnuigikka ila, qinnuiginikuugakkit ataqqilaaqqulluta inuttut aamma nukittorsarfigisaatigut aamma imaat, tassami pisatta tamakku akeqaramik ila taagunnaassukka. Tassa tamatuma kingorna qujanartumik paasineqarsimagunarluta imaattorput. Aserorterissaapput sukkut tamaani takusinnaavagut immaqa aserorterilaartoqartarsimasoq. Taavanimi tassa Qullissani katersortarfissuit aajuna iseriaannaat naamakkut illorpassuit aaqqissukkut iseriaannaat. Aamma angalaartut kikkulluunniit ilaa akunniffigisinnaagamikku aserorternagu, sila ajortittumiluunniit soorlu sassaqakkajuttuuvoq uagut katsiit. Imaattorsinnaavaat, oqqiffigisinnaavaat. Taanna inerteqqutiginngilarput angalaartut kikkulluunniit. Tassa oqqiffigisinnaavaat. Illugisannguarput taanna aaqqissuarput. Tamatigut sillimasilaarlugu qimattarpoq. Ikummatissannguaq. Aamma ukiuni kingullerni nerisassat taava asiunik ajortut soorlu panikaatsiakkut issiigassakkut. Qimataraluagut nikisinneqassaaq. Nuannertaqaaq taavani. Naggataatigut oqaannarparput Qullissarmioqatigiuakkit tamassi ajunnginniarisi, Aasiammiutut tamassi. Qujanarsuaq ukiut 51-inik nunaqatigisimagassat ajunngitsumik tipisimagassiga qujanaq.